¿Tú andas ahora en el avión ese? Viñales. Bien azul. Ah, gracias. Dostlar, şimdi otobüs terminaline geldim de kendime bilet almak istiyordum. Havana'da Viazul firması var, bak şöyle göstereyim. Hemen şurada ofisi var, oradan bilet alabilirsiniz. Tabii ki bilet bulabilirseniz. Bütün hafta dolu, bütün hafta. Ya demek ki buraya geldiğiniz an planınız tak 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 hazır olması lazım ve biletinizi alıyor olmanız lazım. Oy, ne yapacağım bilmiyorum. Mecbur paylaşımlı taksilerle bulabilirsem o da gideceğim, o da birazcık pahalı ne yazık ki. Selamlar dostlar sizlere. Terminali de göstereyim. Hemen şurası terminalin girişi. Şuradaki binayı görüyor musunuz? Bakın. Orası Devrim Meydanı. Plaza de la Revolution. Otobüste gidecekseniz bir yerlere elinizi çabuk tutmanız gerekiyor dostlar. Aha da Viazul'ün terminali burası işte. Şimdi bu videoda sizlere Havana'nın arka sokaklarını birazcık göstermek istiyorum. Merkezden uzaklaşacağım. Havana'nın arka sokaklarına gireceğiz. Birazcık böyle lokal yaşantıyı göstermek istiyorum. Ümidim birileriyle böyle tanışıp sohbet etmek, onlarla konuşmak, sizlere onları da göstermek, yaşantılarını da göstermek. Umarım bunu başarabiliriz. Çünkü yani herkes kamerayı sevmiyor açıkçası. Bazen kamerayı kapattırıyorlar filan. O yüzden tek ümidim bu. Keyifli bir video olması. Bu videoyu çekme amacım da Küba tehlikeli mi değil mi, arka sokakları nasıl, insanlar hangi koşullarda yaşıyor onları göstermek istiyorum sizlere. Küba ile ilgili çok fazla söylenti var. Yani güvenli olduğunu söyleyen var, bazı tehlikeli şeyler olduğunu söyleyenler var vesaire. İnternette birçok böyle bir şey yazıyor. Kendimiz görelim istedim, o yüzden kayıt tuşuna bastım. Şimdi birazcık böyle arka sokakların olduğu kısma gireceğim. Lokal yaşantıyı sizlere göstermek istiyorum. Şu binanın eskiliğine baksanıza ya. Bak şuradan şöyle girişini de göstereyim de. Dökülüyor ya bina. Şu tesisat sistemine baksana. Şöyle binayı birazcık da geriden göstereyim. Şu yukarıyı görün ya. Şuraya bak. Şuraya bak ya. Sağlam bir parça bir şey yok ha. Bak ama hala yaşayan var. Eşya var çünkü orada. Hala buralarda insanlar yaşıyorlar dostlar. Yani bu mahalle bayağı canlı bir mahalle. Şu an tabii hava sıcak olduğu için anca dökülür insanlar sokağa. Yeni yeni böyle serinlemeye başladı. Yollar filan ama hep böyle geniş. Bayağı geniş. Güzel bir sistem kurulmuş baktığınız zaman. Böyle hani sistematik tak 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 tak. Bizdeki gibi o karmaşıklık yok. Ama görüyorsunuz yani. Feci bir eskilik var. Ah, gracias, muchas gracias. Okay. You go. Turkey. I'm from Cuba. From Havana. welcome from my country. Ah, thank you so much. Come and you looking. Okay. The picture. Gösterelim bakalım içeri. Okay. El cuartel. Ah. Everybody, Mexico, Ah, everybody writes and something. USA. Ah, good. Okay, Yeah, good. food right here. Ah, thank you. Oh, güzelmiş ha içerisi. Gelen herkes bir şeyler yazmışlar. Göstereyim size içeri. Muchas gracias. Have a good day. Cuban people. Thank you. Yes, Cuba. I love Cuban people. See. You come back. You come back. Yeah, I will. I stay around in Havana. Okay. I will be back. Thank you so much. Thank you. Have a good day. Have a good day. Dostlar bakın, bu evin içerisinde böyle restoran gibi yapmışlar. Böyle çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Yani böyle bir evin içerisi bir pazar yeri oluyor, bir restoran oluyor. İnsanlar yaptıkları yemekleri satıyorlar. Çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Bak mesela bir ara sokaktayım ama burada restoran da var. Baksanıza şuraya. Burası eskiden nasıl bir yerde acaba? Şimdi içeride sanki böyle ufak bir fabrika gibi öyle bir hava sezdim ama bayağı bir döküntü şu an. Şuradaki grafitileri söylüyordu çocuk. Şöyle göstereyim. Çok sıcakkanlı insanlar ya. Özellikle bu arka sokaklara geldiğinizde biraz daha böyle hani size bir şey satmaya çalışmıyorlar genelde. Hani buradaki abi abla restoranı gösterdi ama genellikle yanınıza sohbet etmek için geliyorlar. Bir şey satmak için gelmiyorlar. Merkeze gittiğiniz zaman, biraz daha turistik bölgeye gittiğiniz zaman orada biraz daha iş değişiyor. Sizi bir restorana götürmeye çalışıyor, bir sigara satmaya çalışıyor, bir şeyler satmaya çalışıyor. Orada iş biraz daha turistik.
Çok güzel ya grafitiler. Hola. İnsanın gözüne çok otantik geliyor ama burada yaşadığınızı düşünsenize. Yani çok zor olmalı ya, çok zor olmalı. Ha bak burada sıraya girmişler yine böyle ekmek vesaire. Aynen bak. Ekmek var, yumurta var. Ekmek ve yumurta alıyorlar. Oo bu yıkılacak ya burası. Baksanıza. Cámara, señor. Play. Cámara, señor. ¿Cómo Are you está? play, yeah? It's Soy filmar, sí. Where are you from? Turquía. Istanbul. Sí, Istanbul. ¿Cómo se llamas? Tom. Tomás. Tomás. Burak. Murak. Burak. Ajá. Mucho gusto, Oye, señor. Murak. He speaks Spanish. Turco, inglés. Poquito Spanish, poquito. Mi turco, palabra poquita. Poquito turco. Bir dilenci, cena de luz y Lenin. ¿Ah? Ah, no entiendo. Esa palabra turca. Bir. Se me gozamos. Ay, esa mi, se me gozo. Bir dilenci, cena de luz y Lenin. Biri anladım bir tek. Bilmiyorum. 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 Hey, ¿Dónde está learn turco? amigo, sí, turista. Turista. Sí, turista, amigo. Merhaba, selam. Bien poquita. Poquito. Me speak Japan. Japan. Like. Mi músico. You musician? Sí. Yes, yeah, wait. Okay. Amca yanına çağırdı beni. Türkçe biliyorum dedi ya. Birkaç kelime biliyorum dedi. Mi no nada. Bende yetenek yok. Remember. Remember. Murak. Burak, sí. Murak, una pregunta. Bravo. Una pregunta. Wait a moment. Okay. Una pregunta. Cuba, you like Cuba? Mi? Me gusta Cuba. Mucho. Mucho. ¿Qué te gusta? Mucho. People so kind, friendly. We are Europa. Europa? Yes. Sí. 5 months. 5 months. ¿Dónde está en Europa? 5. Germany, Holland, Bruselas, París y España. 6 months. ¿Te gusta? No. Cuba better? No, Cuba no. El problema cold mucho. Sí, cold. Cold. Mucho frío. Cuba it's okay. Havana is okay. Mira, sí. Sí. Cuba now, mucho problema. Mucho problema económico, sí. No problema. Y no problema. Nada. ¿Te gusta government socialist system? Mi amigo, personas, relaciones, no problema. Allá es diferente. Young, diferente. Toda Europa, Turquía, Canadá. En Cuba, poquita violencia. Brasil, no. Brasil, mucha violencia. Yesterday, problema. 100 muertos.
Cuba no violencia. No. Sí, eso sí, te ven, Ah. Okay. pero en Brasil así, te arrancan. Sí. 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 Cuba poquito, Brasil mucho. No, Brasil, Colombia, Colombia, sí. Costa Rica. Costa Rica, Costa Rica. mucho. Oh, todo América. En Dominicana. Poquito o No, mucho. Cuba safe. Cuba safe. Sí, muy Poquito. poquita. Muy poquita. Y mucha violencia. United States. Fue popular, persona, Persona. el pueblo. Ah, gun. They have- Compra, Sí, sí. dinero, dame. Sí. Muchas personas. Muchas personas, sí. En Cuba, no es posible. Ah, no. No. En Cuba, posible. Yo aquí, con cuchillo. Ajá. Ah, Y policía, policía. Hırsızlığı diyor. Mister, documento. Y esto. No, yo, no. problem. In Cuba is problem. 5 years. 5 year prison. Oh. Okay, Cuba safe. Por eso. Toque, Nikita, toque, como si el compromiso que está, solega, chicochi, se decoro, monolino, güey, a todo de quite mireba, solega, y aquí me yasan, a todo de quite mireba, solega, y aquí me murate, Cuba no cuida y suri, como da su, solega, ni honde guay, y aquí, machucho, come, Muchas gracias señor. Mucho gusto. Mucho gusto señor. Dostlar, Thomas amcanın dediklerini duydunuz. Küba güvenli. Yani şiddet olayı çok az. Özellikle turiste karşı şiddet olayı çok az. Ama dedi eşyalarına dikkat et. Bazen de az da olsa hırsızlık olayları oluyor. Benim de internette okuduğum zaten bunlardı. O yüzden başta söyledim hani birkaç bir şey okudum diye. Bir de bizim hostelde bir çocuk var. Fransız bir çocuk. Sahilde yavrumun eşyalarını çalmışlar, ayakkabılarını çalmışlar, tişörtünü falan çalmışlar, bir de telefonunu çalmışlar. Bu denize giriyor, eşyaları sahilde bırakıyor yani Küba güvenli diye. Yüzerken 2 kişi geliyor yanına, tamam mı? Ondan sonra bununla konuşmaya başlıyorlar, oyalıyorlar. Bu diyor ki ben unuttum diyor eşyaları, saati unuttum. Bayağı biz diyor suda oyalandık. Sonra bir çıktım diyor sudan, hiçbir şeyim yok diyor. Sadece havlu kalmış. O diğer 2 kişi de Vın Turizm. Bunlar büyük ihtimalle böyle kolluyorlar milleti. Ondan sonra kim böyle turistse gidiyorlar yanına, oyalıyorlar. Diğerleri de eşyaları çalıyor. Yani nadiren de olsa böyle şeyler oluyor. O yüzden dikkatli olun. Thomas amca da bu arada hakikaten çok sıcakkanlıydı. Böyle giderken sarıldı filan bana. Yani az buçuk İspanyolcasını anladım. Az buçuk anladım. Birçok şeyden bahsetti aslında. Altyazı olarak yazacağım. Şimdi tekrar anlatmayayım onları. Evet. Şöyle size tekrardan sokakları göstermek istiyorum. Yani ben göz ucuyla Thomas amcanın yaşadığı yere baktım. Hakikaten yani sıkıntılı. Kendisi de söylüyor. Küba iyi değil dedi. Umarım düzelir ya. Yani söyleyebileceğim tek şey bu şu an. Burada böyle bir sürü araba var dostlar. Bunların motorlarını yeniliyorlarmış. Kullanmaya devam ediyorlarmış. Ama aşırı güzel. Öyle. Bayağı güzel araba ya. Ben klasik arabaları seviyorum. Öyle araba merakım yoktur ama klasik arabaları severim. Çok feci bir nem var ya. Aa bak bir başka klasik araba. Aa bak bunlar da güzel burada motorlar. Şöyle size şu parkı göstermek istiyorum. Burada kalabalık bir park görüyorsanız genellikle o parkta internet oluyor. Burada var mı bilmiyorum da haritada zaten Maps.me'yi kullanırsanız buraya gelmeden önce Küba haritasını komple indirirseniz hangi noktalarda internete bağlanacağınız dahi yazıyor. Ha bak oturmuşlar telefonla uğraşıyorlar. Demek ki burada internet var. Aa çocuklar meşe oynuyor.
Biz de çok oynardık ya çocukken. Ben çok sevmezdim ama yine de oynardım. Ay yo. Yo. ¿Cómo está? ¿Cómo está? Bien. Meşe mi oynuyorsunuz? At bakayım. At bakayım göreyim. Aferin sana. Yo. Oye, vivo. ¿Cuánto dale? Bunlar biraz değişik oynuyor. País Türkiye. You know Türkiye? No Türkiye? Aa bak şurada şey yazıyor. Rooms for rent. Serentan Habitations. İnsanlar evlerini burada kiraya veriyorlar. Yani odalarının bir kısmını ya da işte yatağını kiraya veriyor. Genelde turiste kiraya veriyorlar. O da gelir elde edebilmek için. Yani dediğim gibi bu insanlar çok zor koşullarda yaşıyorlar. Ve en azından turistlerden gelir elde etmeye çalışıyorlar. Onlar için 2-3 turistin vereceği para belki bir aylık kazançlarına eşit ve o parayla da işte devletin verdiği temel gıdalar onlara yetmiyorsa üzerine alıyorlar, tamamlıyorlar o parayla. O yüzden turist Küba için çok önemli. Belki de ne diyecektim çocuk? Dur çocuk dikkatimi dağıttı. Hola, ¿cómo está? Yo bien. ¿Cómo se llama? Damián. Gamian. Damián. Damian, Burak. Mucho gusto. ¿Cómo se llama? Vale. Ale, Burak, mucho gusto. Esto es. Cámara, ¿Y esto? micrófono. Ah, micro. Bak, sí. Ay, te veo. Mucho gusto. Hola. ¿Cómo te llamas? Mi nombre es Mucho gusto. Bak abi bak. Evleri şöyle göstereyim de ufaktan. Çok rahatsız etmeden. Ya belki de burada şiddetin vesairenin ya da hırsızlığın çok fazla olmamasının sebebi özellikle turistlere karşı dikkat ediyorlar yani. Çünkü tek gelir kaynakları turist. Hola. Burada içme suyu olayı şimdi suyu görünce aklıma geldi de çok büyük sıkıntı dostlar. İçme suyu hakikaten çok büyük sıkıntı. Gelirseniz burada filtre alıp da gelin kendinize. Yani sürekli suya 1,5 dolar ya da 2 dolar para vermeyin. Filtre kullanın. Çeşmeden sakın su içmiyorsunuz çünkü bizim midemiz oradaki işte bakterilere vesairelere dayanıklı değil. Ya buradaki insanlar söyledi bana sakın içme dedi. Burada yaşayan insanlar dayanıklı. Biz dayanıklıyız diyorlar ama bizler turistler olarak değiliz. O yüzden dikkatli olun. Mahallelerin bazı yerleri acayip kötü kokuyor ya. Baksana şuraya. Açık mısır, tesisat. Çarpılacak millet. Böyle bir sürü su birikintisi oluyor tamam mı mahallenin bazı yerlerinde. Baksanıza yosun bağlamış. O kadar kötü kokuyor ki. Burada böcek mi var ya? Çok garip bir şey var. Gracias. Çok kötü kokuyor ya bak. Şu tarz yeşil suyu olan, yosunlu su olan bir sürü yer var. Çöp dolu bir sürü yer var. Hakikaten mahallelerin bazı kısımları feci durumda yani.
Merkezdeki ara sokaklara döndüm şimdi dostlar. Diğer videoları izleyenler buraları zaten anımsayacak. Bu sokaklarda daha önceden dolaşmıştım. Diğer yerlerden hiç fark yok. Baksanıza daha deminki sokaklardan hiçbir fark yok. Yine aynı döküntü, yine aynı harabe yapılar. Size Küba'nın gerçeklerini göstermek istiyorum dostlar. Burada öğrendiğim doğruları, gerçekleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü daha önceden illaki karşılaşmışsınızdır. Yani Küba deyince bazı insanların kafasında böyle bir ütopya canlanıyor. Keşke öyle bir yer olsa. Hakikaten keşke öyle bir yer olsa da biz onlardan örnek alabilsek. Ama ne yazık ki şu an gerçekler bunlar. İnsanların gıdaya zor ulaştığı, binaların neredeyse üflesek yıkılacak konumda olduğu bir dünyada yaşıyorlar. Refah seviyeleri çok düşük ne yazık ki. Başka ne denir bilmiyorum ki yani. Kötü durumdalar arkadaş. Kötü durumdalar yani. Bunun da en büyük sebebi ambargo. Tabii ki de ambargo. Ambargo'nun kaldırıldıktan sonra Küba'nın daha iyi bir yer olacağını düşünen bir sürü Kübalıyla konuştum. Keşke onlar kameraya gözükmek istese de onlar fikirlerini söyleyebilse, sizlerle paylaşabilse. Ama onu rahatlıkla söyleyebilirim yani. Benimle bu düşünceyi paylaşan çok fazla Kübalı insan oldu. Sizden ricam bu videonun altında hiçbir şekilde siyaset yapmamanız. Ben ne sistemi eleştiriyorum, ne buradaki yönetimi eleştiriyorum. Hiçbir şey eleştirmiyorum. Yani bu bir iki cümleyle eleştirilecek ya da birine bok atabilecek bir durum değil. Çok farklı bir durum içerisinde Küba. Hakikaten çok farklı bir durum içerisinde. O yüzden girmeyin abi siyasete. 3. yorumdan sonra konu anneleriniz, bacılarınız oluyor. Zaten internete zor erişiyorum. Kimsenin annesine, ailesine küfür edilmesini istemiyorum benim kanalımda. Sizden rica ediyorum. Çünkü seviyeli tartışamıyoruz biz. Hakikaten seviyeli tartışamıyoruz. O yüzden bir süreden sonra küfre bağlıyoruz. Hiç gerek yok. Çünkü ben ne buradaki yönetimi eleştiriyorum, ne başka bir şey eleştiriyorum. Sadece size buradaki gerçekleri göstermeye çalışıyorum. Benim yaptığım bu. Bir iki cümleyle özetlenebilecek bir durum da yok burada açıkçası. Dünya üzerindeki sistemleri 2 cümleyle açıklayamayız. Yaşı büyük olanlar bilirler. Ambargo yediğinde Türkiye nasıl bir konumdaydı? Şimdi onun Küba versiyonunu düşünün. Daha ağırını ve daha uzun yıllar ambargoda kaldığınızı düşünün. Yani hiçbir şeye ulaşamıyor ülke. Ne denebilir yani bu konu hakkında? Öyle 2 cümleyle özetlenip geçilebilecek bir durum değil bu açıkçası. Bu videodaki amacım sizlere sokakları göstermekti. Hakikaten tehlikeli mi değil mi Küba? Nasıl bir yer? İnsanlar nerelerde yaşıyor? Nasıl yaşamlar var Küba'da? Onları göstermek istedim elimden geldiğince. Size Küba'nın gerçeklerini göstermeye çalışıyorum. Thomas amcanın dediğini duydunuz. Yani onun üzerine hakikaten söylenecek bir şey yok. Küba güvenli, şiddet oranı çok düşük. Özellikle turiste karşı böyle biraz daha ılımlılar şey konusunda, daha dikkatli davranıyorlar. Ama soygun olayları oluyor. O yüzden dikkat edin dedi Thomas amca. Benim de önerim o. Ne olur ne olmaz abi. En güvenli yerde olsa dikkat edin. Çok ülke gezmedim ama gezdiğim en güvenli ülkelerden bir tanesi şu ana kadar Küba. Hiç kendimi tedirgin hissetmedim, hiç sıkıntıda hissetmedim. Gece geç saatte de sokakta dolaştım. Hiç sıkıntıda hissetmedim kendimi. O yüzden rahat olun, keyfini çıkarın. İnsanlar da sıcakkanlı, hakikaten sıcakkanlılar. Keyfini çıkarın ya Küba'nın. Buraya geliyorsanız kısa bir süreliğine geliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden tadını çıkarmakta fayda var. Kübalılar için de tek dileğim, umarım en kısa sürede her şey güzelleşir. Refah seviyeleri yükselir. Daha rahat bir yaşama kavuşurlar. Diyeyim ve videoyu da bitireyim artık. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Thomas amcayı çok sevdim. O kadar çok sıcakkanlı bir amcaydı. Giderken de öyle sarıldık. Bana adresini de verdi. Bir fotoğraf böyle şeye bastırıp göndermek istiyorum. Bir fotoğraf çekildik onunla. Instagram'a da koyacağım o fotoğrafı. Instagram adresim Arada Gezgin. Takip ederseniz sevinirim. Bir aksilik olmazsa Thomas amcaya fotoğrafımızı yollayacağım. Video bu kadardı dostlar. Bir yorumunuzu, bir beğeninizi alırım. Kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve bir sonraki videoları heyecanla beklerseniz çok sevinirim. Küba maceramız devam ediyor. Adios amigos diyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.